pequeño aventurero como yo, este es tu canal. ¡Suscríbete! Hoy aprenderemos con los animales de la granja. ¿Qué animal hace? ¡Mu! A. El caballo. B. La vaca. C. El cerdo. La vaca. ¿Qué animal tiene plumas y pone huevos? A. El perro. B. La gallina. C. La oveja. La gallina. ¿Qué animal tiene un hocico largo y rosado? A. El conejo. B. El cerdo. C. La cabra. El cerdo. ¿Qué animal da lana? A. La vaca. B. La oveja. C. El caballo. La oveja. ¿Qué animal hace kikiriki? A. El gallo. B. El pato. C. El gato. El gallo. ¿Qué animal tiene manchas negras y blancas? A. El perro. B. La vaca. C. El conejo. La vaca. ¿Qué animal vive en el agua y dice cuac cuacs? A. El pato. B. El caballo. C. La gallina. El pato. ¿Qué animal tiene cuernos y hace B? A. La oveja. B. La cabra. C. El cerdo. La cabra. ¿Qué animal tiene orejas largas y dice jip, jip? A. El conejo. B. El caballo. C. El burro. El conejo. ¿Qué animal relincha y corre muy rápido? A. El caballo. B. La vaca. C. El pato. El caballo.